Bible nih tampi ah a kan cawnpiak i cu chungah cun Deuteronomy 31 le Joshua 1 le Isaiah 43, Salm 139 cherhchan in khan tuzan ah a thar in van zoh ṭi ṭhan dingin kan sawm hna. E Deuteronomy 31 hi ho nih dah chimmi bia a si kan ti si ahcun Moses nih Israel miphun pawl a chimhmi hna Moses nih Joshua bia a ruahmi kong a si. A timi cu kum za le kum 20 ka tlin cang caah hin ka lut ka chuak kho ti lo. Cucaah cun Bawipa Pathian zong nih Jordan tiva ral na tan ti lai lo tiah a ka ti caah hin nanmah lawng nan kal cang lai i Joshua nih an hruai hna lai ti kha tlangpi in a chimmi a si. Cu tikah Moses nih Israel miphun pawl an sinah Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kha fiang tein a chimhmi hna bia pawl kha kan hmuh. Cu chungah fiang komi cu Bawipa nan Pathian cu amah hrimhrim kha nan hmai ah a kal lai ti seh. Israel nih an bochan bikmi Moses an hruaitu pa kha tar in a um i hruaitu loin kar hlan ding an si tikah hin an miphun caah thinphang a si. A ruang cu zei ral dah kan ton lai ti kha an hngal kho lo, khoika hmun dah kan phak lai ti zong an hngal kho lo. Cu tikah cu bantuk lungrethei in an um lio caan ah an hmailei kong an hngalh khawh lo lio caan ah an i bochan bikmi Moses nih kei kaan zul ti hna lai lo a ti tikah hin miphun caah thinphan awk tlak ngaingai a si. Sihmanhsehlaw Moses nih kaan kalpi ti hna lai lo a ti tikah hin ruahchannak lopi in le sullam ngei lopi in a kaltak hna lo ti kha fiang tein kan hmuh. Bia a kamhmi hna cu nan hmai ah a ummi miphun cu Bawipa nih a hrawh hna lai i aan teipiak hna lai. Nanmah tu nih nan pawn chuah hna lai i an umnak hmun ah khan nanmah khan nan va um lai ti kha si. Moses hi amah nih kalpi ti hna hlah hmanh sehlaw fiang tein a miphun caah hmuh khawhmi cu Bawipa nan hmai ah a kal i amah nih aan teipiak hna lai. Nan hngalh khawh lomi miphun vialte Bawipa nih aan kamhnak hna ram i a ummi miphun ṭhawngṭhawng zong amah nih aan teipiak hna lai i nan pawn chuah hna lai ti kha a si. Cu tikah Moses nih hruaitu ṭuanvo Bawipa bochan in kal ding ṭuanvo kha Israel miphun cu a pek hna ti fiang tein kan hmuh khawh. A nolh chapmi cu zei ruang ah dah nan tuah khawh lai ti kha Moses nih guideline a pek ṭhan hna. Hihi nan tei ko lai, nan pawn chuah ko hna lai. Sihmanhsehlaw nan tei lainak hi nanmah nan si lo. Teitu cu Pathian a si i cu teitu Pathian cu nan hmai ah a rak kal chung caah a si a ti. Cu tikah an tlunkal lai ning mi kong vialte kha Moses nih Israel miphun hi hi zawn ah fiang tein a chimh hna kha kan hmuh. Hruaitu ah ho nih dah an hruai hna lai ti kha chimmi cu Bawipa nan hmai ah a kal lai i Joshua nih nan hmai ah an kalpiak hna lai i nan kal lai. Sihmanhsehlaw ka zawn ah Moses nih cahmi hna pakhat cu Joshua nih Bawipa nih a chim ning tein an hruai hna lai a ti. Biapi tuk. Nan kal lai tikah hin Joshua nih nan hmai an kalpiak hna lai i Bawipa nih a chim ning tein an hruai hna lai e. Bawipa nih Amor miphun hna sinah a rak hrawh hna lio ah a tuah bantuk tein khan kha lio a tuahmi thil vialte kha atu nan hmailei a ummi miphun hna cung zongah hin a tuah ve lai e. Moses nih bia a kamhmi hna cu Pathian nan hmai ah a kal cang. Joshua nih hin Bawipa nih a ti ning ti nan hruai hna lai caah hin nan hmailei hi nan tei ko hna lai. A fialmi hna tu cu zeidah a si kan ti si ahcun ṭhawng u law nan ralṭha ko u. Ṭih hlah u. An hmai nan rai nan ral hmai ah hin thirphang hlah u ti kha si. Moses nih a duh taktakmi cu ṭhawn ding kha si, ralṭha tein dir ding a si, ṭih lo ding a si. Nan ral hmai ah hin thinphang lo na mu, therphang hlah u. Zeicah? Bawipa rak kal chung cang. Bawipa nih aan teipiak cang hna. Joshua nih Bawipa bia ning tein an hruai hna lai ti kha a si. Teinak lamthluan ah hin biapi mi cu Bawipa a kan umpi zungzal i Bawipa nih a kan teipiak ko ti zumh i ṭhawng le ralṭha te le ṭih lo tein kan ral hmai ah thilphang lo i um hi zumtu hna kan nunnak a rak si. Tulio ah hin Rian hna khar dih hna sehlaw inn man zeidah kan pek hnga ti zong thin a phang. Zaw selaw zeitindah khua kan sak hnga ti zong lungre a thei. Mah lio ah cun thawngpang a hmaan ma hmaan lo cu ka thei lo. Trump nih tangka kuat dih hna lai ti van si tikah kan kan mirh pah nain kuat dawh si hoi lo. E check kan hmuh hlan lo he cu zumh awk a ṭha bak lo. Vawlei vawlei bawi cu deuh an hmang, deuh an hmang. Zeitik caan hmanh ah a kan kalpi pengtu le a kan deuh bal lotu cu Pathian a sinak kha hi chungah fiang tein kan hmuh khawh. Vanlawng cungah khual kan tlawn tikah tlak sual ah zeitindah nan i ralrin lai timi khi an chim tawn. Tla taktak usih law kan tuah manh lai le tuah manh lai lo cu ka thei lo e. Kei hi cu ka tuah manh lai lo dah ti ka ruah i ka hei zoh bal set lo. An ti tawnmi cu thil pakhat khat a can si si ahcun nan lucung in khan oxygen a rong tla lai i nanmah le nanmah kha ṭha tein tlamtling tein i tuah hmasa u law nangmah na tlamtlin hnu ah mi na bawmh lai ti kha si. Phundang an hei ruah ahcun mah ṭhawn hnu lawng ah mi bawmh khawh si i a hmaan ngai. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuan ding he cu van i dang ngaingai. Pathian cu amah zawn ruat loin kanmah zawn tu kha a ruatmi Pathian a si. Amah nunnak tu kha kanmah kan nun khawhnak hnga ding caah a kan petu Pathian a si. Cu tikah cu Pathian cu amah zawn ruat bak loin kan caah thil ṭha ruat pengtu Pathian kha kanmah lei ah a ṭang ti kan hngalh ko ahcun lei le van ah hin ṭih dingmi ral, ṭih dingmi thil zeihmanh a um lo ti he tuzaan zong ah hin van langhter ṭhan ka duh. Moses nih cun Joshua nih aan hruai cang hna lai a ti tikah Joshua cu a auh i bia a ruah. Moses nih a chimhmi cu mi vialte hmaiah khan Joshua cu a auh i bia a cah. Ṭhawng law ralṭha in um ko Joshua a ti. Ṭhawng law ralṭha in um. Kei ka tar cang caah hin kan zul kho ti hna lai lo, nangmah nih na hruai cang hna lai. Cucaah cun ṭhawng law ralṭha tein um ko. Hi na hruai laimi miphun pawl hi Bawipa nih an pu le sinah a rak kamh cangmi hna ram lei ah khan na kalpi hna lai i nangmah nih na va coter hna lai. A ti. Sihmanhsehlaw na hmai ah kalmi cu Bawipa a si lai ti a nolh ṭhan. Na sinah a um lai i aan deuh lai lo, aan hlaw fawn lai lo, ṭih hlah, na lung zong dong hlah a ti. Moses nih Joshua bia a ruah tikah hin hmual a ngei tukmi bia a cahmi cu ṭhawng law ralṭha tein um ko. Nan kal laimi nan panhmi hmun hi Israel mi na hruaimi hna an pu le chan ah Bawipa nih a pek ciami hna hmun a si. A tei piak ciami hmun a si. Cucaah cun nan hmai ah hin Pathian a rak kal cang. Mah caah cun na sin ah hin Bawipa hi a um zungzal lai. Cu Pathian nih cun aan deuh lai lo i aan hlaw lai lo. Cucaah cun ṭih hlah, na lung zong dong hlah ti hi a si. Phak bal lonak hmun ah zei ral kan tong lai ti hngal lo bupi in miphun tampi, minung tampi ṭuanvo lak i hmailei zei ral um hmanh ti zei ral um ti hmanh hngalh lonak hmun ah hruaitu pakhat si hi ṭih lo awk a ṭha lo. Cun lungdongh lo awk zong hi a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Moses nih a fian tukmi cu ṭih hlah Joshua, na kal hnawhmi hmun hi Bawipa nih co dingah kamh ciami hmun a si. Amah nih hmai ah a kan kalpiak cang, amah nih a kan teipiak lai. Cucaah cun ṭhawng law na ral tu ṭha ko. Zeicaah aan teipiaktu Pathian a si. Na hruaimi mi hna na kalpi hna lai i cu hmun cu Bawipa nih a kamhmi hna hmun cu na coter hna lai ti kha cahmi a si. Bawipa nih teinak lam ah a kan hruai tikah hin caan tampi ahcun Pathian umpinak le Pathian ṭhawnnak hi kan philh caan hi a tam ngai tawn. A kan deuh lai lo tu Pathian, a kan hlaw lai lo tu Pathian nih a kan umpi ko ti kha kan hngalh lo tikah zaangder in kan um tawn. Kan ral he kan tei kho ti rua lai lo tiah zong kan lung a dong tawn i hi ral hi kan hmai in Bawipa nih a kan kalpiak i a kan teipiak mi ral dawkaw a si ti hngalh khawh a har lawng si loin hi kan nunnak lamthluanpi hmailei kong a fiang lomi kar a hlannak ah hin Bawipa a rak kal chung cang zeizong vialte Bawipa kut ah um ko Bawipa umpi mi ka si ti fiang ten kan hngalh lo ahcun ṭihphannak kan khat i kan ral zong a chia tawn i ṭhawng lo ngai in kan um tawn khakha Bawipa nih a kan duhpiak lomi nun a si. Joshua ngan pakhat a hme panga in pakua va phak tik tu ahcun Joshua kha Moses nih si ti loin Pathian nih amah pumpak bak kha bia a ruahnak kan hmuh. Moses a hung thih tikah Bawipa nih Joshua cu a chawnh i Kanaan ram ah chungah lut ding a si cang caah i timlam tuah ti kha a si. Cu tikah Pathian bia cu zeitindah a si kan ti si ahcun Joshua na mi he tho u law Jordan tiva ral lei tiva ral lei ahcun kal u ti kha a si. Israel mi ka kamhmi hna ram ah cun kal u a ti. Moses nih a rak cah bantuk tein khan an pu le an pa hna Pathian a rak kamhmi hna ram a si caah na kalpi lai na coter hna lai ti bantuk tein khan Pathian nih amah Joshua kha direct in a chawnh cang i Israel mi kamhmi hna ram ah cun kal u pehmi cu Moses sinah bia ka kamh bantukin na ke nih a lamh laimi hmun paoh cu kaan pek cang ee Joshua cucaah cun ṭih hlah na mi he khan tho u law Jordan tiva ral lei ah cun kal cang u Moses ka rak kamh bantuk tein na ke nih a lamhmi hmun paohpaoh cu kaan pek cang a ti Bawipa bia a uar um tukmi cu na nun chung vialte ahohmanh na hmai ah a dir khomi an um lai lo. Keimah nih kaan umpi caah hin na nun chung vialte hohmanh na hmai ah a dir khomi an um lai lo. Phundang kan chim si ahcun keimah he kan si caah hin aan tai aan tei kho dingmi ral na ngei lo ti kha a si. Moses sinah ka um bang khan nangmah sin zong ka um ve lai tiah Joshua cu Bawipa nih a nolh ṭhan. Moses bia ning tein Pathian nih a nolh ṭhanmi cu kaan deuh lai lo, kaan hlaw fawn lai lo ee, a ti. Moses bia ning tein Pathian nih a nolh ṭhan rihmi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko, a ti rih. Zeicaah? Atu na fuhmi ram hi an pupa hna ka ram ka rak kamhmi hna ram an fale pawl an kalnak lam a si tikah hin na hruai tik hna zongah hin nangmah ṭhawnnak a si lai lo keimah biakam cungah um ciami a si. Amah belte cu Moses nih nawl an pekmi phungbia vialte ning tu in ralrin tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko law a ti. Pathian le Moses nih Joshua an cahmi bia uar a van um ngaimi cu Moses nih cun Pathian duhning tein hruai hna ti kha a si. Pathian nih Joshua a chimh ṭhan tikah cun Moses nawlbia aan pek ning aan pekmi phungbia vialte ning tein ralṭha tein na tuah awk ca tu ah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai ko ti kha si. Joshua nih mi a hruainak teinak lei ah a kalpi hna nak lam ah hin Moses nih sia Pathian nih sia an pahnih tein ruahnak an pekmi cu biatak ning te tu in na miphun hi hruai ko hna ti kha si. Pathian bia ning te tu in na miphun kha hruai ko hna ti kha si. Phung bia ning te tu in na miphun kha hruai ko hna ti kha si. A peh rihmi cu khuazei na kal hmanh ah khua-awng na pemh nak hnga orhlei ah siseh kehlei ah siseh i mer sual hlah law Pathian biacah khuaawng na pemh nak hnga khoika hmun hmanh ah khuaawng na pemh nak hnga hi Pathian biatak hin kehlei ah siseh orhlei ah siseh i mer sual hlah Pathian biatak chung tu ah hin um ko. Ka zawn ah kan nunnak ka van lak ka duh ngaimi cu Bawipa bia ning tein ṭhawng te um hi Israel miphun an teinak a si lainak kha Bawipa biacah le ralrin peknak a si bantukin nihin kanmah kan nunnak ve kan hmailei kong kan hngalh khawh lonak lamthluan zongah hin kan teinak cu zeidah a si lai kan ti si ahcun Bawipa biatak ah ṭhawng tein Bawipa biatak ah fek tein um i kehlei le orhlei ah kha biatak chungin pial sual lo tein amah nih a kan teipiakmi lamthluan teipiaktu hi Pathian a si ko ti bochannak he karhlan hi zumtu pawl kan teinak a si tawn. Bawipa nih Joshua bia a ruah tikah na teinak hriam cu hihi a si lai tiah a timi pawl cu zeidah a si kan ti si ahcun na teinak hriam hi Moses nawlbia kha a si lai caah hi Moses nih an pekmi phungbia kha hi hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh law a ti. Na kaa kha chuahtak hlah seh. Cucaah cun minung zumtu kan nunnak ah hin kan ral tei piaktu hi Pathian a si caah kan hriam cu a bia a phung bia kha a si lengmang i cucaah cun zei bantuk harnak chung kan um zongah khoika hmun kan um zongah zeitik caan paoh ah Bawipa nih teinak hriam ah a kan duhpiakmi cu phungbia tu kha kan kaa nih chuahtak lo i Amah nih van pehmi cu a chung i aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralrin tein na um nakhnga chunzan in cu phungbia tu cu ruat deuh ti kha si. Cu phungbia tu cu ruat deuh. A chung i aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralrin tein na um thiam nakhnga cu phungbia tu cu chunzan ruat deuh law ti. Why? Zei ruangah? Biatak nih na kaa chuahtak lo i na nun hruaitu a si nakhnga na ruah peng i teinak hriam ah na hman tikah cun Joshua na lam a tluang lai i khawng na tong lai. Keimah nih nawl kaan pek a si lo mei ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zei ruangah na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Te Bawipa nih ti kan ti si van pehmi cu Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah um ko tiah Pathian nih a ti. Cucaah cun Joshua kha Bawipa nih ralrinnak a pek pengmi cu na hmailei kong na thinphang hlah, kei min kaan teipiak ciami a si. Pathian biatak chung tu ah khan fek tein dir law kehlei le orhlei pial lo tein um law kha biatak nih aan cawnpiak ning te tu in na nun na hman khawh nakhnga mipi na hruai khawh nakhnga kha biatak tu kha na kaa nih chuahtak hlah seh law zing chun zan in ruat ko ti kha a si. Sailo i a kan cawnpiakmi kha tawite van peh ve ka duh. Khrihfabu kan timi hi biakinn hi a si lo. Nihin cu biakinn cu kan khar nain church timi taktak cu kanmah kan si caah Khrihfabu taktak Bible na timi cu khar khawh si lo. A biakinn cu khar khawh si. Biakinn kan khar zongah Khrihfabu taktak cu aa khar lo kho. Cucaah cun teinak caah Pathian bia kha chunzan in a ruatmi nun kan ngeih i kha Pathian bia ning tein hmai kan kal i fek tein kha bia cungah khan orhlei le kehlei mer lo tein kan um ko si si ahcun kanmah hi biakinn kan khar tiang zongah Khrihfabu taktak cu kan si. Cucaah cun a bia kha kan kaa nih a chuah lo kan rel peng ding le kan i nunpi nak hnga ding caah kan ruah peng ding hi atu bantuk caan ah hin piangthar lomi caah cun tu bantuk caan hi a nuam ngai. Pumh lo si, thawhlawm thawh lo si, zing thawh zong hau ti lo duh tiang ih ngah nuam ngai mi lo. Sihmanhsehlaw zumtu taktak Khrihfabu taktak cu mah bantuk cu an si lo. Khrihfabu taktak cu a bia kha a bia nih an kaa chuahtak lo i kha bia ning in teinak nun an phak khawh nakhnga ding caah kha bia kha hriam ṭhan hman khawh nakhnga ding caah zing chun zan in a ruatmi hna kha zumtu taktak cu a si tawn. Tu bantuk caan ah hin zumtu taktak kan si dingmi Khrihfabu taktak kan si dingmi hi a biapi tuk. Pathian nih ka bia ka nolh lai i Joshua daihnak caah Joshua teinak caah hriam a pekmi le kanmah kan nun ve zongah Bawipa nih Joshua sinah a cawnpiakmi in kan hmuhmi teinak hriam cu na thinphang hlah kaan teipiak lai ti a si. Amah belte cu ka phungbia ning tein rian ṭuan nakhnga ralrin tein um ti kha si. Kan ral kan tei Bawipa nih a kan teipiaknak lamthluan ah hin Bawipa phungbia lo ning in thinphang in um i thil dang pi tu kha teinak hriam ah hman timh sual kha a fawite. Teinak hriam taktak Bawipa nih Joshua a pek rihmi cu ka biatak nih na kaa hi chuahtak hlah seh. Na nunnak lam hruaitu siseh ruat peng. Kaan umpi zungzal lai. Khua-awng na tong hrimhrim ko lai. Biatak phung bia ning tein Pathian bochannak he hmai ah kal ko ti hi Bawipa cawnpiaknak a si. Bawipa lam hmuhsaknak a si. Teinak caah Pathian nih hi hriam a si tiah a kan hmuhsakmi a si. Cucaah cun tuzan zongah tharchuah ṭhan ka duhmi cu Moses nih Israel miphun le Joshua a cahmi hna siseh, Pathian nih amah Joshua pumpak in a cahmi siseh, kan ruah tikah hin nan teinak hi Bawipa a si. Nan hmai ral teipiak ding ah hin a rak kal chungtu hi Pathian a si caah thinphang hlah u, ṭhawng ngai le ralṭha te tu nu mu law a bia ning tein nan nun khawh nak hnga ding ca tu ah hin a bia kha nan kaa nih chuahtak hlah seh law zing chun zan in cu bia cu ruat ko u ti hi a chung maru a si. Isaiah 43 a hme pakhat in pathum chungah hin Pathian nih Israel mi kha a chuah hna lai kong i a chimhmi hna, thazaang a pekmi hna kan hmuh ṭhan. A timi hna cu Israel na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kaan auh, keimah ta na si. Si vialte lakah hin a ṭha bikmi, him bikmi cu Pathian ta si hi a si. Satan ta si ṭihnung ngaingai. Vawlei ta si zong hi ṭihnung ngaingai, a him lo tuk. Kanmah ta va si hmanh hi ṭih a nung tuk. Pathian nih Israel timi cu na thinphang hlah, kaan huhphenh lai ti. Cacun hin zumtu kan nunnak zong Bawipa na kan timi cu nan thinphang hlah u, kaan huhphenh hna lai. Nanmah cu nan min in dawkaw kaan auh hna. Nanmah cu nan min dawkaw kaan auh hna. Zeicahtiah keimah ta nan si. Israel miphun a ti rihmi hna cu Israel tithuk na tan lai, ṭih hlah, na sinah ka um ko ee. Harnak na inmi nih aan tei lai lo. Maw zumtu hna nan nunnak hin tithuk nan tan lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u. Harnak nan inmi nih hin aan tei hna lai lo ee, ti khi si. A ti rihmi cu mei alh na tan lai, sihmanhsehlaw aan kang lai lo. Harnak na inmi nih aan hliam lai lo. Zeiruang dah Israel cu tithuk a tan tikah, mei alh a tan tikah a kangh lo i a harnak nih khan a tei lo i mei alh zong nih a hliam khawh lo a ruang a um. Cucu zeidah si? Bawipa nih a timi cu keimah cu Bawipa na Pathian, nangmah aan khamhtu Israel Pathian thiang cu ka si. Pathian hi Israel Pathian thiang hi kanmah kan khamhtu kan Bawipa a si. Hi Pathian hi kan lei ah a ṭan tikah cun mei lakah kan um zongah a kan kang lo i tithuk lakin kan um zongah kan harnak nih khan a kan tei tawn lo zia kha kan hmuh. Cu Pathian nih cun na thinphang hlah, kaan huhphenh lai, keimah ta na si caah hin zeihmanh nih aan hrawk khol lo ti hi a biakamnak a si. Cucu Pathian lianngannak chungin a chuakmi a si. Pathian lianngannak kong hi hmun tampi ah kan hmuh khawhmi chungin Salm 139 pasarih in 12 kar ah hin fiang khun in kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun hme pasarih ahcun na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zam khawh lai, na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai ti khi kan hmuh. Bawipa cu a lianhngan tuk caah hin a thlarau sinin zam khawh zong a si lo i Bawipa a um lonak hmun zong i vaa thuh khawh khi a si lo. Sualnak lei in kan zoh si ahcun ṭih a nung tuk hna in Pathian bochannak lei in kan zoh si ahcun hna ngam tuk. Zeicah? Khoika hmun kan kal zong ah Bawipa Thiang Thlarau nih a kan umpi zungzalnak kha a fiang. Harnak chung kan um lio zongah kan umpi zungzalnak kha a fiang. Lawmhnak chung kan um lio caan zongah kan umpinak kha fiang tein hi a lianhngannak nih chungin hin kan hmuh khawh. Caang riatnak a timi cu vancung ah khin hung kai ning tiah cuka cun na rak um ko lai. Mithi khua ah khin vong it ning tiah cuka zongah cun na rak um ṭhiamṭhiam ko lai ee. Langhtermi cu Bawipa hi van kan kai zong a khat i vawlei tang kan ṭum zong rili tane zong khat i muihnak chung kan um lio caan zong kan umpi, khuaceu kan um lio zong kan umpi i Bawipa loin kan umnak hmun hi a um bal lonak kha fiang tein kan hmuh. Caang kuanak a timi cu nichuahlei ah khin lo diam in hei zuang hnik ning law asiloah nitlak lei a hlatnak bik hmun zongah khin hei um hnik ding law a ti. Kha zawn ah bia a hlat a naih a chimmi cu nichuah nitlak zong ah khin Bawipa hei zaam ning law va thup ko hmanh ning law ti hme pahra ah cuka zong ah cun a ka hruaitu dingah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai, a ka bawmtu dingah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. A hme phra relnak phra phak hlan hi cu thin a phang ngaingai. Bawipa khoika hmun ah um ka kip a um caah a thlarau um lonak hmun a um lo caah kan nih hi kan zaam kan i thup kho lo i nichuah nitlak a thuk bikmi a sang bikmi hmun kan kal tiang zongah a um zungzalnak kha kan hmuh tikah hin sualnak meeting kan zoh sun ka bia ka nol cun thinphan tuk ding khi a si nain relnak pahra kan phak tikah cun Bawipa hi mithi khua zong a rak um i van zong a rak um i nichuah nitlak khoika paoh ah a rak um hi kanmah doh ding le kanmah sualnak kawl i dantat ding a rak si loin kanmah bawmh ding, kanmah lamhruai ding tu a rak ummi Pathian sinak kha relnak pahra fiang tein kan hmuh. Hleikhat ah timi cu Bawipa muihnak kha ka thup tuah ka hei ti ko hnga. Asilo ka velchum i ceunak vialte zong hi muihnak ah i cang ko tuah u tiah zong ka hei ti ko hnga. Sinain cucu zeihmanh a ṭhahnem hlei hnga lo. Zeicahtiah muihnak cu Pathian nang na caah cun a mui lo i zan hmanh kha chun tluk ah ceu ko. Nang caah cun muihnak le ceunak cu zeihmanh an i dang lo ee. Ka zawn Pathian lianngan kan hmuh, Pathian lianngannak kan hmuh khawhmi cu muihnak zong hi ka thup ko kan ti i a kan ceuhmi ceunak vialte zong mui ko tuah Pathian nih kan hmu ti hlah seh kan ti zongah khin Pathian cu muihnak zong nih a phenh khawh lomi a si caah Pathian cu ceunak le muihnak hi a caah khat pengmi a si caah hin a lianhngannak hi a khah in a khah caah hin Bawipa tel loin le Bawipa nih umpi lonak hmun ah kan um khawhnak hmun khoika hmanh ah kan um lo. Van kan phak zongah, rili tuni kan phak zongah, nichuah nitlak khoika kan kal zongah hin kanmah lamhruaitu le kanmah umpitu dingah Bawipa he rak um zungzalnak hi fiang tein kan hmuh. Ka no deuh lio ah Iraq le US kha ral an rak i do i kei hi US kong zong ka thei bal na lo hin Lai ṭanh bak in US hi ka ṭanh hna. Mah tikah an kong hi ca ka rak rel tawn. Cui ca ka relmi lakah ka ngakchiat lio ka relmi lakah tu tiang hi a si le si lo zong ka thei na lo ka hei zumh ngai ko mi cu zei ruang dah Iraq ralkap pawl kha American pawl nih khan an tei tuk hna timi kha Kawl pa nih hei ṭial i langhter mi cu American ralkap pawl cu zan ah khua hmumi mithman an ngei ti. Cu hmanthlak te ka hei chiah. Cui ka ruah tikah Iraq pawl kha lungtho ngai hnangam ngai an va thup lai i anmah nih cu American pawl kha an hei hmu hna lai lo. Cui American pawl meithal aa ken ve mi ralkap pawl nih thli tein zan an rak hmuh diam hna cun a fair bak lo, a ṭaya bak lo hihi cu mithman lo veve an i phomh ding si tiah ka rak ruah. Cu bantuk cu Pathian dawtnak a si. Muihnak i kan um zong a rak kan hmuh zungzal ko. Kan i thuh zong a kan hmuh zungzal, kan zaam zong kan hmuh zungzal, zaam khawhnak hmun zong kan nei lo. Cu a liannganmi Pathian nih cun bia kan cahmi cu ṭih hlah u ti kha si. Nan hmai ah ka kal. Nan hmai ah ka kal. Nan hmailei ah ummi ral hi nanmah aan khamhtu le aan dawtu hna Pathian nih hin kaan teipiak hna lai ti kha si. Cucaah cun ṭih hlah u, phang hlah u, ralṭha tein um ko u. Muihnak lakin nan um zong nan sin te dawh ka um ve. Ceunak nan phak zong nan sin dawh ka um ve. Amah belte cu ka biatak tu he nan kaa nih chuahtak hlah seh law ka biatak ning tein nan nun khawh nak hnga ding tu ah hin zing chun zan in ruat peng u ti he Bawipa biacahmi a si. Cun tuzan ah hin zumtu u le nau vialte hna hmunkhat te ah hi Bible chungin hin thazaang la ṭhan u si ti ka duhmi cu nihin ah hin ṭihphannak in kan khat maw? Kan ral hi a ngan tuk maw? Kan hmailei kong hi hngal kho lo kan um caah hin thinphannak nih a kan zelh maw? Kan mawh lo a si ding si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan timi cu hi vialte chung zong hin nan sinah dawh ka um. Cucaah cun ṭih hlah u, ṭhawng ngai le ralṭha ngai tein um ko u. Teinak cu keimah ta a si. Keimah nih kan teipiak hna lai. Ka biatak ning ti tu hin nung ko u. Ka biatak hi zing chun zan in ruat u kan timi hi tu bantuk caan ah hin kan hnangamnak siseh ti hi ka duh ngaingai. Cucaah cun kan philh lo dingah hi Baibal caang kan cawn khawhmi cu Pathian cu a kan umpi zungzaltu a si. Amah loin kan umnak hmun pakhat hmanh a um lo. Kan teinak cu amah a si caah hin zeihmanh hi ṭih ding a si lo kha hngal ṭhan hna usih ti ka duh. Cucaah cun ralṭha le ṭhawng ngai in kan ral hmai ah khan therphang lengmang um si loin kan ral hmai ah ralṭha le ṭhawng ngai in um peng ding kan si. Kan teinak a simi amah bia le amah nawlbia tu kha kan nunnak lamhruaitu ah kan hman ding le kan teinak cu amah a si i kan rian cu amah bochan si ti kha kan nunnak ah kan i nunpi dingmi hi ka van duh ngaingai. Cucaah cun nikhat hnu nikhat in atu kan nih USA hi cu thawngṭha kan thei rua lai kan ti i ṭhat lo deuh lio lawng te si. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu zei thil hmanh a hmun lo caah zawtnak zong hmun lai lo, thihnak zong hmun lai lo i dong te ko lai. Ca cu a thuk bikmi muihnak chung kan um lio caan ah hin Pathian biatak in kehlei le orhlei ah kan pial sualnak hnga lo hi biapi tuk. Amah bia chungah um khawh i zuam ko hna usih. Sailo a kan cahmi kha ka van nolh lai. Chungkhar ah biatak tu i ruah ko hna usih. Kan fale pawl zong hi an thinphan tuk sualnak hnga lo biatak in thazaang pe hna usih. Satan nih an i manh tuk caah hin game in a thah sualnak hnga lo nu le pa nih biatak ruah hna usih law kan innchungkhar khar hi biatak nih chuahtak hlah seh. Cu biatak cu kan innchungkhar khar nih ruat peng usih. A kan umpi zungzaltu Pathian sinak kong kha fak deuh in i cheih usih. Khoika hmanh ah sin kan i thuh khawh lomi Pathian nih atu zong a kan umpi i cu Pathian nih cun ṭih hlah, phang hlah, ralṭha te tun um ko tiah a kan cahmi ah hin hi biatak ah hin fek tein dir usih. Cucaah cun tuzan i chim ka duhmi cu Bawipa hi a kan umpi zungzaltu Pathian a si. Amah chungah hnangam tein um ko sih. Kan teinak hi amah ta a si ti kha chim ka duh. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuahpiak ko seh. Donghnak hla kan sa lai kan dong kan donghter colh te ko lai. Tu kan rak sak dingmi hla hi 1871 ah a ṭialmi hla a si. Hi a ṭialtu pa nunnak kong he tlawmpal tein kan sak hlan a vun chim ta ka duhmi cu amah hi Chicago khua a rak ummi innchungkhar khar an si. Fa panga ngei. Fa panga ngei i lawyer successful businessman zong a si. Cun a hlawh a tling ngaingaimi lawyer pakhat zong a si. An innchungkhar khar zong an hlawh a tling ngai. Cun a nomh zong aa nuam ngaimi innchungkhar khar an si. Sihmanhsehlaw 1871 ah a fapa nih pneumonia zawtnak in a rak thihtak hna. Mah kum ṭhiamṭhiam ah cun Chicago ah mei kanghnak a rak tlung i business a tuahmi kha tam taktak sunghnak a rak tong. Cu hnu a tawinak in ka vun chim si cun cu hnu ah cun a fale innchungkhar khar le nupi he Europe ah chungkhar khar in khualtlawng ding an i tim i a nupi le fale pali cu hmailei ah a kalter hna chungah khan an va kalnak lam ah an tilawng aa let i a fale pali nih an thihtak. A nupi lawng a tang. Cu hnuah cun a va kal i a fale an thihnak hmun ah a mitthli he a timi cu It is well with my soul tiah a ti. Ka thlarau ca a ṭha te. Zeikip tlung hna hmanh seh, ka cungah zei thil paoh tlung hmanh seh law ka thlarau ca a ṭha tiah a ti. A ruang cu zumtu mi hna kan ca ah hin damnak le hlawhtlinnak lawnglawng hi kan ca ṭhannak an rak si lem lo i a thuk bikmi harnak kan tonmi zong hi Pathian he kan i tonnak, kan i hmuh chinnak, amah kan naih chinnak a si si ahcun a phu tuk ṭhiamṭhiam mi a si ko. Zei ruangah ti si si ahcun vawlei cungah hin Pathian tluk in a biapi ding, a biapi mi thil dang zeihmanh an um ti lo. Kan nunnak ah ngeih lo awk a ṭhalomi zong hi amah a si. Kan nunnak nih a herh bikmi zong hi a si. Cucaah cun tulio caan ah hi tluk in damlonak lakah hin Hi damlonak in dam cu kan duh. Sihmanhsehlaw hi damlonak nih hin Bawipa he a kan tontertu, amah a kan fuhtertu, a hmai a kan kuntertu a si si ahcun a rak phu tuk ṭhiamṭhiam mi si ko. Cucaah cun tuzan lei zongah kan zapi te kan dir hmun cio in inn i a rak ummi vialte zong hmun khat ah Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Ka thlarau caah ṭha. Tidai bantukin ka lam aa daih tik le ngaihchiatnak ti le thawh tikah Zeikim si hna seh ka cung a tlungmi Zeikim si hna seh ka cung a tlungmi kha ka thlarau caah an ṭha bik ko. Caah an ṭha bik ko. Ka thlarau caah an ṭha. Ka thlarau, ka thlarau caah a ṭha. Rul cheu tuah sa na ka phan ding ko. Ka zumhnak ka chung a hmun seh. Ka sin.